Ndihamba ngoku bethunana, ndilapha ngaphakathi endleleni. And ndilapha ngaphakathi endleleni njena ndibona umntana ongaka. Ndibona umntana onganga lowa. Ina, izapha. Iza apha wena, izapha, izapha. Izapha. Ina. Ina. Ina, nizapha. Iza apha, izapha because uzolimala apha, izapha. Ndibona umntana ongaka ehamba yedwa endleleni ngolwaa hlobo. Nankuya umntana omncinci ongaka ya guys. Kanindixeleleni ke ngoku uba ithini into enje. Ithini into enje? Xa uzodibana nabantwana, umntana umzekelo ufumaniseke into yoba una-9 okanye una-10, uhleli ume yedwa ngaphakathi endleleni, akho mamakhe, akho bantu bakowabo. Ndicela uqonda uba kanye kwenzeka ntoni guys. Kwenzeka ntoni kanye kanye ebantwaneni noomama babo. If umntu unengxaki ngomntana wakhe, thatha into yoba akanomthatha laa mntana ayombeka mhlawumbi phantsi kogcino oluseyifu. Akanamthatha laa mntana ayombeka phantsi kogcino oluseyifu. Indawo njena azawuqiniseka into yoba akanawulimala kuyo guys. Ndamlandela laa mntana, uyaxoka, ndizambamba. Ugqiba kwam umbamba ndimthathe ndimse kwindawo azawukwazi uba agcinwe seyifu kuyo, uyobona umamakhe uba makathini.